19 август Күгәрсен районының Тәуәкән авыл хужалығына Венгриянан Галштин тұқымлы 131 баш хауын һыйырдары алып қайтылды. Хужалықтың директоры Урал Ибрахимов һәм баш зоотехнигі Рәйф Куатов ферма буйлап йөреп, бармақ менән генә төртеп, уҡтағандарын һайлап алғандар. Һыйырҙар юлда бөтәһе 5 тәүлек килгән. Шулай уҡ яңыраҡ ҡына хужалыҡтың ошо уҡ тоҡомло 70 баш таналарын Төмән өлкәһенә оҙатҡандар. Уйлайбыҙ, киләсәктә беҙгә ишү дә күп һөт нитергә алырға. Шул әйтәләр бит инде, беҙҙең Башҡортостан һөт иле тип. Шуға беҙ дә тырышабыҙ инде. Малды икенсе илдән алып, үҙебеҙҙекен тоже икенсе яҡҡа һатабыҙ. Мына үҙебеҙҙән тоже бүгінгі көндә 70 баш таналарды, шулық тұқымлы ұшылардың нейлерін, қалуларын ебәрдік Төменге. Алар тоже нетмейлер бар, ғала стельный. Шунын үшін біз өдебізге яңыртырға тілейбіз, өдебіздікен шулай өдебіздің илге таратырға. Шул икенсе илдән қайтқан тұқымлы малларды. Һуңғы йылдарда Күгәрсен районында агросәнәғәт комплексын яңы кимәлгә күтәрү маҡсатында күп эштәр башҡарыла. Киләсәктә һөт етештереү күләмен арттырыу маҡсатында Венгриянан тоҡомлы малдар ҡайтарылыуы быға асыҡ дәлил.